ia fa malo atu fonga mono sai ia fa tal fa foi le tino mo ta po inga fa fonga mai tala mo ni uli tala to mua tu la fono to fa ofi o la mo ia fi so tanga le national Maori mana o si o le union to fa foi fa tu pengo polo ke tia o onga tu stu ma fa tu set Pacifica ta longa lima swinga do blacks mo ta longa ma forani fa fonga mai il falo telino ni tala ele se fala tono manatu o tu la fono tau fa au pe mata fa si silo fenga inga po le treaty principles bill o le amato i tele se fala ngai no sto tanga le val party le national Maori o se manat fa lia le minsta mo fe utana ingor fenga ingor le waitangi Chris Finlayson o le tu la fono sa pas ir pe tonga mo le tono le parliament le sona nafi ale yali le mai se va inga mawae o le te le tu la fono Sari mataita ina ina fo fonga le mauta fa malo lo le tua fianga par meni. O fai pure maudi le parti le leipa Willie Jackson sa kiki fa fo mal mauta fono. Ina o maana ia fa ngo ia David C. Moore o tanga de pelo. Ma ia te ena ia fato este yain. Ona se so nei le mali te ia le haka e Hana Rafiki Mairi Clark. Le tamata fai pure pito te le voru tono le parliamente ile na le lusu te stana. Ma le sui fai pule fo le parti Maori mo le tumalo o hauraka auraki Waikato o fai to wina palota parti de tasi. O le ito fai pule mai le parti le Leipa ma le Greens. Pa tasi e me tupuanga o tangata Maori ale ngati toa. Sa iai le vaenga o tangata whaarunga longo le mauta fono sa awe pa tasi ai i le fai o le haka. Ai pe tai o mai pe Clark sa muni muriane pa maroro ese ma le pale me le mo le sul fai to la. O fai pule tamata e tolu o sa tu tonu i lumo le no fo te iulo le parti o le actor David C. Moore. Ma fa sanga iai le fai o le haka o le kamate. Mon muliane fali e Seymour, o se a mi o sali fia ista ma foi na ngalu e winga li tulanga o fela fo inga ile tula pono. O ye fali ai o ye nei tanga te wole te tonu e ona ave ye falo ma falo longo. Ise tanga ina io mai ai ma se pina nga piro sili ona lelei mo le tula fono. O ye ta wai a no ma le falo ilo no natu. O ni silo lo ye te fa pita uli tele atu. A betai o fali e Chris Finlayson. Sa iai lava le ngona o le atari foi tau tono le parliament ile tu la fono e tupu mai. Ma o ia manatu ai e David C. Moore na malama. E u lava ina mana o fia le lei. Tu ma ma fa ese mai matangata. Fa fia poto ya o onga i mata fa si sidor fe ngainga. Ai e tele atu me o iai nai lole na. A wa fe ngainga o le waitangi. O le fatu fa no nongo tangata o le ele. Ma o le o se mea na o le fai e o se fela fo inga. O le tu la fono tau fa ofia Seymour, le treaty principles bill, o fata oto. E toi fa manino e matau fa silsili wa levo na fa tama wina. E le fa mastonga i matau fa silsili fou e tolu. O le atu ina atu e fo i le malo le pau e pule ai. O tangata te te si uma i tusa i lumo le tu la fono. O hapu ma iwi o le ASS la tua i ar tau. Pe a fai le tau fai mali ni iai e tau wala mali e ngor whenga inga. E fai tau wafe ma tangata wa awa e tu lele soto tepo le hikoi, fa stanga ia e inga whaatino le malo, e au fei mara fai tau mua le tu la fono to whaofi. Wharia Finlayson, o le isi ono masina o le atele atu tena inga a o fai o te arusanga tangata lau tele, i le tu la fono. Ai o le pāle mia questa fa laksan o malanga tu le fono tanga le eipek, ai le ia wai le fono fa fela fo inga o le tu la fono, i le sona rafi, le tatua ia le patia Maori le este ake, tu lou. E sa fa iai ile taimi o le fela fo inga ai sa ia fa ai logo na langona fa tio tu la fono to faofi ai le tu o Wellington ai fa iai e te le fa fitil fe nga ingole wo tangu se lau wa su fa te usanga o fa ia fela fo inga matala noanga ile na o te kolosio le peni is tu la fono to faofi i lona manatu e matuai fa ngo fie ai to itali fo i fa tio nga Seymour o le national ile le lava o le tu malo se tala tonu no ai mata o pinkan i lor falia o le atu la fono ele o sonia ile tolo inga le malo i me ai pito sile no fa ta ma feu e pe o le tau o soi fonga ma soli tu la fono pari e Finlayson sa manino mai lava o le atu la fono Seymour o le ali ai mai ese matuai fa la ngai no so tanga o le national Maori ma o manino mai o le to tele fa i pule matuai le ai ma se loa o le kala anga o le parti. O le sui o se iuni moa o onga o e whātu sa ina li tipino whātu penga polo ketia Pacifica mor whai tau tusi ma le tusi i le tau singa sa whai ailinga ngana Maori i le whai tau se pulu tau sanga ua mawai
wa tāpāle no whanga wa o ngā New Zealand, le New Zealand Education Institute, ia po le NZEI, ia le toi whāua wino ne whātupenga, mo le poloketi a le Pacific Early Literacy Project po le PELP. A whaalia e le matanga ruenga wa o ngā ilo lato whaawau wa o ngā lango monga ngana le Pasifika, inisi o wala. O le suifi filio le NZEI tu te mila, bui whalia, o le poloketa le PELP, e tau o tele, i le fesosani e te mai tia o ngā Pasifika, i le lawala o lai o lato wa o onga. Ma whaawa wai whasino manga o lato tu, manga nuu. Whaia mila, o te tusa le leile a whainga matausinga le maruia, sa whaia ngangana maoni a le tere o maori, ma le whai unga na matanga ruenga wa onga e tipine whātupenga, wa awina toisi ave ai manino, o a o onga, wa na o le ngangana ingilisi. Ma ia tā ua foi, mo le tōtele o tangata mai ngā Pasifika, o le polokete e fisosoni e tu mama iei mawtianga, o anga tūpulanga mumuatu. Le sare whātangaina e tātu tala i ala tūla wangangana, i tu tonu o potua onga. O whamaoni e nei e le matanga ruenga le soi fōmano loina New Zealand le te whātuona, o le mafuanga o le tōtele o tamaitia onga mamai, sa mamai lea i no whanga no whatu mau e lua i le University of Canterbury, o mea aisa kukaina mai mo tipi marenga steina, o le somar se lau 5 tamaiti sa mamai le au wai namatata, le lua master wai, i le o ngā tondo le vai teimo suenga whai o le tusanga, ma o tau whai manuia umanei. Tā whari ai e le sui whātonu au sa unga le mo tau mawha ni sila, Vincent Baco, o le siama o le Clostridium perfringens gens, sa maitauina pena iloina, sa pungai ai i a lea wha mai pipisi. E talonga whāringa mai o sāra wāranga le leito sa mo e le utonu lus fōi te le o Black te whitpria mo le talonga tele mparani, i le tai au le Sarte mini still e Paris. Tā whailo atua e tātou kala le vasonei, o no Sam Kane o le mwhana te alo no le tae o no ulu o nuinga, e te tawai a Wallace te kiti o na sifi tuor skalamu, a di sa vea le rofu numero fitum sam peni finau, i le rofu numero ono. O le wawea o nei sa whailo ele au le o Black te pero sifi esta vea o tapur skalamu, i swinga e 5 ua whaia o nga Scott Robertson, ma i le au sa manu malo ai a Ailani lu sutolu, i le whai unga da astro, Peter Lakai ua whirpili nei lau whaleo leo, i le isi swinga i le leina i luma i a Cody Taylor, o toi ta alo ina umaea, keimi sa wha malo lo ai o no le awhianga o lo nolu, e suia i a asa o mua i tunanga huka, o le sootanga le afa i a Curtis Ratchima, ma Damien McKenzie, o to lopu nei no fora o whaleo leo. E uilava, o Mackenzie sa avea matama ta alo le ta alonga ma Ailani. Severis o te moe le ofu numero so 5 tulanga i a Mark Telea, o lo whaamanualia ma ato e soinga. Ethan D. Groot sa le whiwhiria te luailo na solio e ein whalo te whale lau, o whaua peo ni misia ma lau. O le temenei, o tolu manu malo le o Blacks mai ta alonga e whao le latu malanga tamilo, i le itu i mātu o le hemisphere, o le o Blacks la o whiwhiria, le umerakasi e a Tamaiti Williams lua Cody Taylor tolu Taro Lomet, pa Scott Barrett o kapteni po lea. 5 tu povai ono sam penfinau pitu ari savea valu Wallace te tiki. Eva Sam Korag, Cam Roycott, te fulu Bowden Barrett, Lutasi i a Caleb Clark, Chori Barrett no mes malelua, Marieko Johannes so tolu. Sfurfa, Severis, i a Fulpetin no mes 5 Will Jordan. O whalo leo, a sa whaomua, o whatunga pasi liotosi, sa o Patrick Tuiplo, tu Peter Lakai, Curtis Ratchima, Anton Leonard Brown, o Damien McKenzie. O le tomatalo no ngā tono le line tuala wawa bisa Australia e alien i ki tau, o i whavivi ina le tuai ngō taalo i le fōfoina, a Joseph Swali, i lana talo o mua whawau malo. O i nenu na whamoe moenga, o le atere atu tuai ngō taalo whapea o le awa ai, lea tau le lea, e rusu te sausanga, o li liu mai liriki. O le fitu pula mua o le kalapurika Sydney Roosters, New South Wales, man, toa Samoa, sa ia fola i le lorangi, i le manu malo i le tauing, o le tamata alo i le talong sa manu malo i le wawa bisi a Engelani, fastu lo tosu pitu, lana ruai talonga whaava malo. O e ki tau sa ta al somas pualei, le talonga, sa talano ai lau fwini poti, a sa uniantu mo talonga mo Wales i whaingon vasonei, le sa ia avere whavivi inga i le lapanga maswalei. O i ki tau se ta seoalo sa mo wa ave nei ma poutu, o le leine tua Australia, da ia whalia, o le ta alo iau tafo swali, ima tilo e imbea mpoina ia whaia nungol malae, e matua mata ina lava. Bo wa ia nei non whamoe mo e tele atu. Se tu ai ngō ta alo le ai whairo ina nei, a wao lea,
o mai ala na uai talonga sa fa fia ina foi I tau I le pui swali o le tūlanga numa su tolu le tūlanga sa ia whaali ai e whainga tā tele o na pui sa ia manato tangato le whai unga matutupar whai au Joe Schmidt le tongi swali I le loto le moana I le Filipilia lea e unoa ma le tele o sona malama I le kapiuni pe a fua tia I le umi o le taimi le oto te alo I le kapiuni e sa vave o na tusi le limo I tau I to le ninga malo si swali lea sa manino mai ai le vai ua lava sauni mo lea lui tau tala nal na yaso Maria le tapo inga le tunu mai soi fuia